Крезен шудӥсьёс доразы лыктэм котькуд кунозэс тазьы шулдыр но задор пумитало. Уго крезен тунсыкъяськисьёс берло 15 аръёс ӵоже Воткаысь дышетсконние ӵем гинэ вуыло. Нырысетӥ курсын дышетскисьёслэн киязы крезьгуро инструмент куинетӥ толэзьзы гинэ, нош ӝоген соос но «Сайкан» ансамбльын шудозы. Нылъёс туннэ ик тодо ини, крезен шудыны дышетскемзы азьпалан соослы одно юрттоз. Кин, например, тани крезен но дышетске шудыны, соосты кыӵе ке музыкальное учреждениосы но витё шудыны. Потому что со как бы удмуртский инструмент, соин тросэз шудыны уг быгато. Азьпал улоназы сюрес усьтэм сяна, крезен шудэмзы дуннеез котыртыны но луонлык сётэ. Туннэ «Сайкан» коллективез быдэс Россиын, озьы ик кунгож сьӧрын но умой тодо. Берпуметӥез Йошкар-Олаын ортчем ӵошатсконын 150-лэсь ятыр коллективъёс пӧлысь «Сайканэз» вылӥ дунъязы. Со международной ке вал отчы, Беларусьысь но ветлӥзы, Китайысь но. Китайёс тани гран-при занять каризы, туж зол шудо. Петрозаводскысь но умой шудӥзы отын, Москваысь но вал. Соос ваньзы умой шудо. И отын ик Марий Элысь, Йошкар-Олаысь тоже соослэн ансамбльзы умой. Соос тоже умой шудо. Белоруссиысь цимбала, ӟуч гусли, пор кусле инструментъёсын ӵошатыса, удмурт крезь каллен жингыртэ, шуэ Сергей Трофимов. Озьы ке но, асме крезьгуро инструментмы сюлэмез ачиз сямен бугыртэ. Ми шудыны кутскиськом но, милемды эшшо но золгес кылзо. Малы ке шуоно, асьмелэн удмурт крезьмы туж кылзытэ, залын чал-чал луэ. И вань кылзысьёс пусъё, асьмелэн инструментмы туж сюлмысь, кыӵе ке но откровениез ӧвӧл, кыӵе ке но малпаськытэ, кыӵе ке но вопрос кельтэ улонын. Кин ми, удмуртъёс? Туннэ «Сайкан» ансамбль юбилеезлы сӥзем концертлы дасяське. Ортчоз со вуоно арын тулыспал толэзе. Бӧрысь ньылетӥ курсысь крезен шудӥсьёс понна кысык вакыт кутске. Воткаысь педагогикая колледжысь крезен шудыны быгатӥсь ньыль студентъёс Петрозаводскысь консерваториын дышетсконзэс азьпалтыны малпало. Озьы ик крезьгуръя инструментъёсын шудӥсь студентъёс понна туннэ сюрес усьтэмын Казаньысь, Карелиысь консерваториосы но Москваысь Гнесинъёслэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя академие. Светлана Конникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.